Chaw ngaˇ chaw awˉ ti lo gaˬ mehˍ, a mi a nyi teˇ pawˆ laˇ kiˇ lo. A mi yehˬ lo taˍ leh awˬ ha htawꞈ laˬ ha piˇ. Suhˍ hk'e taw gaˇ laˬ ha piˇ, a mi teˇ pawˆ ngaˬ hehꞈ. Uˉ coˇ lo hiˉ laˇ suhˍ law leh gaˇ ve. We start over there. Uˉ coˇ lo, uˉ coˇ lo te leh hiˉ laˇ shawˍ leh gaˇ ve a meh. Oˬ, a mi suhˍ lo gaˇ laˬ ha piˇ ngaˬ hehꞈ. A shu ceˇ le. K'oˆ ve htawˇ ca de a ve awˬ laˬ hto k'o le teˇ pawˆ lehˬ, shu maˇ ga kiˇ lo a nyi gaˇ laˬ ha. Uˉ coˇ lo ngaˬ co lo. We start all the way to right there. So it's over 3 miles from there to here. Uˉ coˇ lo, kaˆ le lo, heˍ la lo, saˉ laˬ ha leh, heˍ ngawˉ, co te leh, A nyi maˇ ga maˇ heˆ, a nyi. No, we not stop right there. We start all the way there. It's 2 mile from the bridge other side. A nyi 3 mile hpaˇ gaˇ meh, a meh co lo gaˇ heˆ. A mi ngaˬ hehˉ tsuhꞈ gaˇ laˬ ha leh, k'oˆ ve la meh htaꞈ a nyi tsuhꞈ gaˇ laˬ ha leh, maˇ heˆ na na le taˇ shehˍ laˬ. Gaˇ heˆ, awˬ ha htawꞈ laˬ cawˇ ngaˇ. Chaw ngaˇ k'oˆ ve, iˍ maˇ gaˇ ve k'oˆ ve, iˍ maˇ nawˇ maˇ gaˇ te leh. Awˬ lo a ceh ceh heˆ laˇ maˇ heˆ law meh a nyi hehꞈ. Oˬ.